Asanninneq, qatanngutigiinneq attaveqaatillu ullutsinni inuunitsinnut ilaalluinnalersimasut isiginnaagassiarineqarput. Nuannersorujussuuvoq, pitsarsiaqarnartorujussuuvoq. Inuttut ammanerulerpunga, imminut tatigilerpunga. Iluaqutaavoq, pitsarsiaqarnaqaaq. Asagaluarpusi, taava kisianni naapissinnaagasi immissinnut. Taava soorlu Ivaana illit pissusilersuutigisassat uunga aamma. Asannikkaluarputit, uterfigerusukkaluarpat, kisianni uterfigerusunngilaatit, taava kuningajappaatit, misigigutit piareersimanak massakkut. Qasigiannguani Efterskole Villads Villadsenimi atuartut tallimat ulluni makkunani sungiusaleruttortut alakkarpakka. Taakkumi Qasigiannguani innuttaasunut februaari qaammat naappat takutitsissamaarput. Apersuinermi nipitaa ajoquteqalaaraluartoq uani pisumi malinnaanera takusaqarfigilaassavarput. Jaaku takuuk, uummatigut kusanat, qatanngutigiinnerup uummatai, Jaaku qaagit. Isiginnaagassiornermi ilitsersuisoq ukiuni siuliini arlalinni efterskolemi suligallarami atuartunut taamatut sammisassaqartitsisareerpoq. Ukioq mannalu efterskolemi sulinngikkaluarluni atuareernerup kingorna isiginnaagassiortitserusussimavoq allatut aamma siunertaqarfigisaminik. Eqqarsaatersuutigisimavara arlaatigut inuusuttut maani Efterskole Villads Villadsenimi atuartut atuareernerup kingorna arlaatigut sammisassaqartikkusullugit, suliaqartikkusullugit arlaatigut inerititaqarnissaat angorusullugu. Isiginnaagassiornerinnaanngilarmi inuttut aamma ineriartuutaasarpoq. Akisussaaqataanermik misigisimallutik taamatut akisussaaffimmik tigusinissamik ilinniartillugit taavalu aamma imminut tatiginerunissamik taavalu aamma inuit amerlasuut akornanni sassarsinnaanissamut ilinniartillugit. Isiginnaartitseqataasussat ilaat isiginnaagassioqataasinnaagami pissarsiaqarluarnerarpoq. Nuannersaaq alloriarluni. Soorlu qanoq alloriarluni? Soorlu sassarsinnaalerlunga imminut tatiginerulerlunga. Qanoq orissimagaluarpit taanna siorpullugu? Assut, iluamik sassarsinnaanikuunngikkaluarpoq. Qimusseruit kiffaanngissuseq misigissagaluarpat? Qimmersuutit pikkusoqaat. Attaveqaatilinnut naleqqiullugu qimusserneq misigisassaqarnarneruvoq. Apallap inuttaaffigisaa inuusuttuaraavoq namminissarsiorpallaarninilu pissutigalugu angutaatiminit qimataasimasoq. Apallallumi inuttaaffini unammillernartissimavaa. Pulaffiit najuleraluarakku kisianni massakkut ajorunnaariartoq pulaffigiartoq. Aappariileqqissinnaavugut. Allatut ajornaqaaq. Aappariileqqissinnaanngikkallarpugut. Isiginnaagassiap imarisaa ullumikkut inuusaasitsinnut oqariartuuteqarpoq. Imarisaa tassa inuiaqatigiit tassa oqarutta tamaasa isigalugu massakkut attaveqaatinik atuisorujorujussuupput aammalu attaveqaatit aqutsinerat sakkortoorujussuulluni ullutsinni. Imaappoq ulluinnarni inuusaaseq ilaatigut immaqa eqqarsaatigivallaarunnaartut tullusut illugu tassa attaveqaatit mobilit, iPadit, qarasaasiat, computerit allallu sammineqartorujussuupput, tassa taamaattumik uuma isiginnaartitsisut siunertarivaa attaveqaatit taakkua pingaartippallaarunnaamillugit, arlaatigut ulluinnarni inuuneq, tassa massakkorpiaq inuuneq aamma pisut eqqarsarfiginissaat uani tassa siunertaavoq. Attaveqaatillumi avataasigut ilisimasassarsiorfiusussamik silarsuaqartoq ilitsersuisoq eqqaasitserusuppoq. Tassuunakkut takutikkusuppara aamma attaveqaatit saniatigut aamma ulluinnarni silarsuaq ilisimasassarsiorfigissallugu suli silarsuaq annertoorujussuusoq. Soorunami aamma imminut ilummut qiviarnissaq tassa taanna siunertaavoq. Aamma taanna taassuma nukittorsarnissaa aamma pinngitsoorneqarsinnaanngimmat. Tre, to, en, action! Isiginnaagassiami erinarsortuusussaq aatsaat siullerpaamik inuppassuarnut sassarluni erinarsussamaarpoq. Pissanganaq, inuppassuarnut misiliinikuunnginnama pissangagilaarpara. Peqataasullumi allap taama periarfissinneqarnertik nuannaarutigaa. Nuanneq aamma allamusaalaarluni nuannertorujuuvoq. Peqataanerminilu unammillernartitaa tassaavoq. Killittaqaangallugu silassanna uannut unamminarnerput. Aniniarikkalai. Pingasunngormat ualikkut sisamanut quleqquteriitsiartoq SAK badmintonertartui meeqqat anginerit inuusuttuaqqallu sungiusaasortik peqatigalugu sungiusassallutik piareersarput. Netsit ikkussorlugit naammassigamikkit baanit pingasuinnaat atorpaat. Paamittartut maani Sisimiuni ikittuararsuusaramik imatut amerlareeruit kisianni 30 tungaannuuttaraluarput. Siorna juullingaalersoq meerarparparpassuit takkussuupput. Kisianni massakkut immaqa 20 tungaanut minihallimi takkunnerusarput. Paamittartuaqqat amerlanerupput. Amerlanerupput qangali. Kisianni tassa aalaakkaavoq assigiinneq ajorput. Samuelip eqqaavaa meeqqat mikinerit minihallimi sungiusartarnertik iluarinerusaraat hallimi anginermiinnatik. Nuannarivallaarneq ajorpaat ilaasa mikinerit. Una pissutaasarpoq anisaqattaartut pisaramik. Taamaalilluni minihalli atorneruarput ajunnginnerugami taanna. Meeqqat inuusuttuaqqallu suli 18-iliineqanngitsut Qeqqatalu Kommuniani timersoqatigiiffinnut ilaasortat kommunimit akiliunneqartalernerat samminiarlugu Samuel Silassen sungiusaasutut qanoq isumaqarnersoq pingasunngormat paasiniaavigaarput, taannalu sisamanngormat Qanoruumi ilanngullutigu. Akiliunneqartalernissamut tunngasoq tusagassiami matumani sammeqqissanngilarput. Samuelili eqqartugassaaleqinngilaq. Oqaatigerusutaasami ilagaat meeqqat amerlanerusut timersornermik soqutiginnilersinneqassappata atuarfik aamma aallaaviusariaqartoq. Timersornerulerniarutta immaqa mikinerminngaanniit atuarfimminngaanniit tamakkua aallaaveqartariaqartut. Taanna uanga isumaga, uanninngaanniit isumanninngaanniit taamaattoqartariaqarpoq. Meeraanerminngaanniit tassa pingaartorujussuuvoq kajumissaasoqarneq aamma atuarfimminngaanniit aamma tassami ila qassit 16 tungaanut atuarfimmiittarami. Tassa meeraq atualernerminiit ukiorpassuarni 16-inik ukioqalernissani tikillugu atuartuusarmat atuartullu eqaarsaartitsinermik taallugu atuartarmata taanna eqaarsaartitsisarneq aaqqissuussaanerusariaqartoq Samueli oqarpoq. Uanga eqqarsaatiga malillugu atuarfimmi pisoqartariaqarpoq imaat, tassami timersornermi assigiinngitsuni eqaarsaarnermilu imaagatik eqaarsaartitsisut ingiinnarluni tassa nammineq pissapput. Meeraq kaammattorutsigu soorunami peroriartornermini aamma malinnaassaaq. Samueli arfineq-marlunnik ukioqarlunili timersortalersimavoq ullumikkut ukiuni 53-inngulersuni suli ingerlattuarlugu. Badmintonerneq nuannarilluakkani ukiorpaalunngortuni sungiusaasuuffigisarpaa siulittaasuulluni aningaaserisuullunilu. Ikiortissaaleqisarnerarporli. Ukiorpaaluppassuit uanga maani paamitsitsisuugama kisimiillunga taavalu ikiortissaaleqilluni. Tamakku paamittartorpassuit tammaarnikuugamik ikiortissaaleqinartorujussuuvoq. Uani oqaloqatigalugu immiunneqalernerani inuusuttuaraq aperivoq badmintonertunut ilaasinnaanerluni. Ilanngunniartullu tikilluaqqusaramigit Samuelip oqarfigivaa: Qaa, atisalersoriartoriarlutit majuarniarat. Taamaattarpakka pisariaqartittorujussuugakkit meeqqat paamequllugit, qaa suli uagut naammatsileratta allat takkussulerniassammata, ila aamma sungiukkiartornerusarput paamileraangamik uneriarlugit uteqqittarput soorunami. Ullutsinni namminneq kajumissutsiminnik suliaqartut timersortartuni timersoqatigiiffinni sungiusaasut taakkuupput qutsavissagut annertuumik aammalu angajoqqaat tapersersuisut. Taakkoqanngippat timersoqatigiiffiit ingerlanavianngimmata. Taamaammat ullumikkornit suli amerlanernik sungiusaasunik aamma Qeqqata Kommuniani pisariaqarpoq. Tamatta tunniussaqarsinnaagutta pinaveersaartitsineq aamma anginerujussuaq ingerlassinnaagatsigu. Tassami siusinnerusukkut inuunermi peqqinnanngitsumik toqqaasinnaaneq taanna periarfissaajunnaartittariaqarparput tamatta ataatsimoorluta. Inuunerup ingerlanerani aalajangigassat pingaarutillit ilagaat siunissami suliffigilerniakkap aalajangiunnissaa ilinnialernissaalu. Ilinnialerusutullu aalajangerniarneranni oqilisaanniarlugit Arctic Circle Business Majoriarlu suleqatigiillutik jobmessemik, tassa suliffissanik nittarsaassinermik, Maniitsumi aaqqissuipput. Ilinniarniarlutik qinnuteqarniarlutik eqqarsaatersortut inummik aperisaqarsinnaanissaa illit qanoq ingerlanikuuit, illit suut misilittagarivigit, qanoq uanga ingerlasinnaavunga, illit suut siunnersuutigisinnaavigit. Paasisassarsiorlutik sunngorusuppunga, taakkua soorlu napparsimmavimmi sulisunngussaguma, sundhedsassistentinngorniaruma suna ingerlaffigissavara. Inuusuttut peqataasut ilai siunissami sunngorusunnerlutik aalajangereersimasarput. KTM-imi Sisimiuni sanasumut ilinniartunngorniarfimmi qinnuteqassaaq. Pissutigalugu nuannarigakku. Taava sanasunngorusukkamma siunissami. GUX-erniarfunga, akuerisareernikuugaluarpunga taava Maniitsup efterskoletoqqarnikuuara, taava eqqarsarpunga, ukioq manna GUX-erusullunga. Suliffissanik nittarsaassinermi aamma ilinniartunik naammattuugassaqarpoq. Taakkualu aamma siunnersuerusupput. Tassa allaffimmiutut ilinniartuuvunga, ukiut marluk qaangiuppata naammassissuunga allaffimmiutut. Apersorneqarsinnaavugut, ilinniartut kajumissaarlugit, suut periarfissaappat, ilinniagaqareeraanni sumut ingerlaqqikkusunnersoq aamma tassani apersortarpagut. Nunatsinni ilinniarsimassutsip qaffassarnissaanut pisariaqartinneqartut tassaapput inuit ilinniarusuttut. Nunatta assigiinngitsorpassuit pisariaqartippai peqqinnissaqarfiup tungaaninngaanniit, mittarfeqarfiup tungaaninngaanniit, allarpassuatigullu soorlu aamma palaseqarfimmi aamma maaniittoqarpoq. Aamma assigiinngitsorpassuartigut, ilinniagaq assersuutigalugu palaseqarfimmi, naalagiartitsinerinnaanngilaq. Assigiinngitsorpassuarnik imaqarpoq. Tassuuna aamma paasiniarneqarsinnaavoq qanoq utorpiaq imaqarnersoq. Assigiinngitsorpassuarnik imaqartarput kisianni nalinginnaanerpaapput apersortittussanik atuartitsineq, ilisineq, katititsineq, naalagiartitsinerit, tamaasa. Atuagarsualerineq, utoqqarnut najuunneq. Tassa assigiinngitsorujussuusinnaapput. Mittarfeqarfinni aamma assigiinngitsut ilinniarfigineqarsinnaasut nittarsaanneqarput. Kommunalarbejderingorniartoqarsinnaavoq, aamma mitsitsisartutut napasuliami sulisutut ilinniartoqarsinnaavoq. Trafikassistentimut aamma ilinniartoqarsinnaalluni. Aamma assigiinngitsunik ilinniartoqarsinnaavoq mekanikerit soorlu tamakku. Mekanikerinngorniartoqarsinnaavoq. Periarfissat arlalialuppassuit saqqummiunneqarput, taakkulu nunatsinni ilinniarfiusinnaasut ilaminiinnaraat. Periarfissarpassuilli nunatsinni atorluarneqarnerusinnaasut Majoriamiit oqaatigineqarpoq, ilinniarusussuserlu appariartorneqarneqarluni. Taanna appariartorpoq sulileqqaarninninngaanniit immaqa appariartortoq malunnartorujussuuvoq. Taavalu uani eqqarsaatigalugu sunngorusuppunga amerlasuut paasigaanni nalusarpaat amerlasuut sunngorusussinnaanerlutik. Siunertaqarnerusarnikuugaluarput GUX-imut ingerlaqqissaanga, GUX-iminngaanniit imaattoq. Sundheds immaqaluunniit sumut arlaannik ingerlaqqinnissaq naluneq ajoraluarpaat, kisianni amerlasuut massakkut naluaat sunngorusussinnaanerlutik. Amerlasuut una massakkut killiffigigamikku, qanoq, sulerusuppunga kisianni isummama iluani suli piareersimanngilanga. Ilinniartariaqarpungamiikkaluarlutik sunngorusussinnaanissaminnik ilisimanninngitsut amerlapput. Suliffeqarfinnik nittarsaassineq ilinnialersitsiniaanermik siunertaqarpoq. Aaqqissuisulli qanoq kinguneqarsinnaaneranik neriuuteqarpat? Uanga neriuutigisorujussuara inuusuttut arlaatigut nalornissuteqalaalaarsimagunik, soorunami neriuutigivara nalunngikannereerlugu maanngassasut, kisianni soorlu nittartagatigut paaseriaannaanngisat qularinikuusut assigiinngitsut tamaasa piiarneqarlutik nalunngilluinnarlugu siumut ingerlariaqqinnissaq. Tamaani uanga neriuutigisorujussuuara. Assigiinngitsunik nuannersunik sammisaqartarumaarput. Sulisartut højskolianni ukiuunerani atuartut 54 aallartipput. Toqqarusuit, karsi, toqqarusuit, taversi, itsim. Atuarnissaminnilu sammisassaminnik ullaaq manna toqqaasapput. Ataguli atuartut ilai sunik toqqaasimanersut tusaalaartigu. Musikkilu, pedellilu, kunstilu qinerpakka. Sooruna? Taakku misilittagaqarfiginerigakkit. Taava pedelli uuttorusullugulu. Timersornerlu pilersornerlu taakku imaattorneqarput. Sooruna taakkua? Timersorneq nuannarigakku. Nipilersorneq aamma toqqarpat sooruna? Misilinniaannarlugu. Silamiinneq, musikki, igaffillu. Sooruna? Igaffimmiinneq nuannarigakku, silamiinneq nuannerunartillugu, musikkilu nuannarigakku. Ukiuunerani atuarneq juunip qeqqata tungaanut ingerlassaaq. Atuartullu sammerusullugit maanna toqqakkatik aprilip qeqqata tungaanut ilinniassavaat. Aprilimiillu juunip tungaanut sammisassaminnik nutaanik toqqaajumaarlutik. 13, 14 nalaani ukioqarluni. 20-nik ukiullip Kaaka Mathiassenip iganeq misilittagaqarfigaa. Taassumalu iganeq sooq toqqarsimannginnera aperaara. Misilittarusutakkit ukua igasut misilinnikuugakkit, igasuullatsiartarnikuugama ilaquttanni. Imaluunniit naaggaarsinnaaneq sapernartittarpoq. Ukiuni sisamani Sulisartut Højskoliani ilinniartitsisup Sofiannguaq Christiansenip ilinniartut toqqaasarnerat ukiuni taakkunani misilittagaqarfigai. Tassa nammineq soqutigisaminnik toqqaasarput. Ilinniartitsisulli atuartut soqutigisaminnik toqqaasarnerat sunniuteqarluartartoq oqaatigaa. Maluginikuuarput aamma ersaриttaqaaq nammineq toqqakkaminnik sammisaqaraangamik ajunnginnerusumik tassami ingerlalluarnerusarput. Assersuutigiinnarlugu soorlu immaqa erinarsornermik, nipilersornermik soqutigisaqarsimagaangamik taava taanna musikki toqqartarpaat. Taava immaqa ilai siunissami immaqa igaffimmiunngorusuttut, taava igaffik toqqassavaat. Ila. Taamatut soorlu soqutigisat aallaavigiffaarullugit toqqagaqartarput. Aamma kisianni ilaanni mumeriataarteqartarpoq. Una soqutiginiarlugu tassaniilerama taava malugilerlugu, naa, uangaavallaanngilaq. Taava aamma periarfissaqartarpoq allamik nuunissaminnut. Sulisartut Højskolianni ilinniartitsisup inuusuttut siuariartorneri malinnaavigisarpai. Ilaannikkut inuusuttut imaatarami soorlu imminut sapersorillutik immaqaluunniit imminut immaqa tatigivallaarnatik imminut killilersorlutik. Kisianni maaniinnerminni amerlasuut paasisarpaat. Nå, sunaaffa taama sapinngisaqartigillugit, sunaaffa taama pikkoriffik amerlatigisut. Misigerujussuartarparput. Aamma nuannertaqaaq taamaattoq malinnaaffigalugit. Inuuneq ilaa qanoq. Atuartulli akornanni atuarnerinnaq pingaaruteqanngilaq. Kammalaatitaartorneq aamma pisarpoq. Tassa ilikkariartortarpugut. Ingammik uagut kollegiaqatigiinnerusugut ilikkarneruarput. Sungukkiartuleriaratta aamma atuaqatigiilluta nuanneq. Ja, kammalaatitaajortoqaanga amerlaqaat. Ajunngilaq, kammattaartoqarpoq. Sulisartut Højskolianni ukiuunerani atuartut apersukkakka siunissami sunngornissaminnik eqqarsaateqareernersut aperaakka. Niuertarfimmi sulisoq. Ja. Sooruna? Qanoruna. Nuannarigakku taanna niuertarfimmi sulineq. Igasoq. Igasuunnerusoq eqqarsaatigisarnikuuvoq. Maani højskolereeruma inuilerniarpunga. Akuerisaassaanga. Tassa terminalarbejderitut ingerlaqqissamaarputit. Suli qanoq sivisutigisumik ilinniarnissaq amigaataagami? Ukioq ataaseq ingerlatereernikuuara, ukioq ataaseq affarluunnguatsiarpoq, marluunngikkunik amigaatigiinnarpara. Praktikkerfissinnassagama ingerlaqqissaaq. inuusuttut aallarterlaajugaluartut qanoq neriuuteqarnersut aperaakka. Neriuppunga tamaasa angusinnaasallugit. Atuarneq ingerlalluassasoq naatsorsuutigaara. Aamma nuannersereerami. Atuarfiup naammassinissaa ilikkagaqarlunga.